Чӑваш Енри ача-пӑча полици академийӗнчен кӑҫал 42 курсант вӗренсе тухнӑ. Ҫак ятпа вӗсене Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министрӗ Виктор Шметков тата ытти сумлӑ хӑна саламларӗ. Кристина Дмитриева вӗренӳ ҫулӗсем сисӗнмесӗрех иртсе кайнине палӑртать. Вӗрентекенсемпе тус-юлташран уйрӑлма ансат мар. Ҫамрӑксем кунта тӑван ҫӗршыва юратма, хисеплеме вӗрентнине, Раҫҫей, республика историйӗпе паллаштарнине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ялав пӗлтерӗшӗ те хисеплӗ паллӑ пулнине ӑнланаҫҫӗ ҫамрӑк полицейскисем. Мана ку направлени питӗ килӗшет. Эпӗ кунта 2 хут эрнере килнӗ. Кунта питӗ туслӑ ачасем. Ача-пӑча полици академийӗ 15-мӗш ҫул ӗҫлет. 426 ача вӗренсе тухнӑ кунтан. Уголовлӑ ӗҫ, граждан прависене, криминалистикӑна шӗкӗлченисӗр пуҫне пӑшалпа тӗл пеме, стройпа тӗрӗс утма вӗреннӗ ҫамрӑксем, тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑннӑ. «Эрне» кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Георгий Кривошеин.